Why he touching my man? 사랑 고백 해볼까. What the hell? Oh my gosh! Did you hear that? Oh god! 연막대. 시계리 시작해요. 자, 밸런스 볼 스타트. 지프렌즈. 좋아했냐? 아, 근데 진짜 막상 숙소에 있으면 TV 많이 보는데. 오빠. Made a living and a killing off it. Ever since Bill Clinton was still in office, with Monica Lewinsky filling on his nutsack. I'm an MC, still as honest, but What you talking about, bitch? rude and as indecent as all hell. Syllables, killaholic. Kill 'em all. This libbity, gibbity, hibbity, hip hop. You don't really want to get into a piss and match with this rappity rat pack and a Mac in the back of the yak backpack rap yap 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 kitty yak nap. The exact same time I attempt these lyrical acrobat stunts while I'm practicing. I want you to repeat after me. Okay then, well let's step it up a notch then. 오무지. 오무지. 스타트. 뭐 하지마 진짜 호라. She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mama, I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashers to the party. And you know me. 긴 시간을 너로 길들여진 나의 일상들이 어떻게 금방 괜찮겠니. 천천히 할래. 너 있는 일 밀어둘래. 지우는 일 너의 표정들 그 느낌들 그 얘기들 모두 다 하나하나 되새기며 I don't wanna let you go away. I don't wanna let you go away. 헤어지는 길 느리게 걸을래. 안녕. 아직은 배우지 못한 말 하나. 이제 조금씩 알 것 같아요. 혼자 기다리다 숨죽여 울먹이는 내 모습. 아직 어리기만 감당하지 못하겠어요. 믿어지지 않아서 내게 유일했던 너의 그 위로들이. 요즘 저 진짜 너무 진짜 제가 약간 예쁜 사람 되게 좋아하거든요. 예쁜 친구들이 되게 많더라고요. 보면서 아니 너무 예쁘다. 어떻게 저렇게 생겼지? 뭐라 그러지? 특히 모르겠어요. 너무 예쁜 사람 보면 괜히 기분이 좋아지더라고요. 되게 예쁘다. 이렇게 뭔가 예쁘다 이러면 저는 약간 잘생긴 걸 별로 떠나서 저는 예쁜 사람 좋아하거든요. 예쁘게 생긴 사람. 네, 예쁜 사람. 남자도 예쁘게 생긴. 그런 건 안 해봤어요. 생각을. 아. 여자분들. 여자분들. 여자분들.
goes for all my nasty hoes, yeah. Come across the globe.